Mayap a bengi pu kekayu ngan, atyu tana king kadua nang Domingo ning Adbyento. Pakiabe tala king banal a misa ring kapasalamatan da ring makatuki, Jeffrey and Belinda Ponce, 18th wedding anniversary, Richard and Chona Yumul, Nympha Agapito Ong, para king kaladua da ring makatuki, Jose Roman Sr., Jose Roman Jr., Antonio, Iluminada, Juanita, Alejandra, Cesar Torres Sr., at ding sablang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu at makiabing ikanta ing dalit a pamuklat. Alang musing keka ke daralung, banaduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Ing kekatang pamagtridu para king kapiestan na ning Birhen ning Guadalupe. Sisian tala ring kasalanan tamu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Mimina kami at mapagal, uling kulang keka pibabatan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. E mi atuklasan ing kapaynawan, uling kulang ke pamagaral keka, at e bisang mamusan kareng paud mi, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Imut king pamamuri king lagyu mung banal, uling kakalingwan mi ing kekang kalam, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, panayan mi ing makakayap nang upayang Kristong Anak mu, e ke sana masisira lub pauli ning kekaming kaynan, kabang magsaya kami para king keyang panyatang, papanatilian mu ke sanang matatag king lugud mu, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Kaninu ya malyaring apakilimpi ing Dios a banal? Atin pa waring aliwang anti ya? Talanga kayu banua. Ninu ing linalang kareng akakit yung batuin? Ya itang karela tataid lulwal anting kawal, balu na nung nu la anti karakal, at ausan ne ing balang metung king keyang lagyu. Uli ning degula na ning keyang upaya, kapilan man karela, alang mawala metung man. Israel, bakit ngeni tututul ka king ing Ginu e na la balu reng problema mu, o ala yang masabal king hustisyang mangaintulud keka? E mu wari balu, e mu pa wari dimdam? Ing Ginu ya ing Dios a alang kawakasan, ya ing linalang king metung sikluban. E ya mapapagal ni e ya matitikal man. Ala metung mang malyaring makatalastas king keyang isipan. Pasiknangan na la ring maynalub, at dirinan kapasnawan ding mapagal. Agyang ding kayanakan mimina la, ding kayanakan mangabual la king pagal. Dapot detang manalig king Ginu bang pasaup, manakit lang bayung sikanan. Sulapo lang makipakpak anti ring agila, mulayi la dapot e la magal. Umakad la dapot e la mina. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, mabilug kung pangatau. Purian meng lagyu nang banal, o kaladua ku. Ing Ginu keka yang purian, sablang keya keka pepanabang, e mu sa kakalingwan. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Ing sabla kung kasalanan keyang pepatawaran, at king sabla kung sakit pepakayapan na ku. King kamatayan kakabus na ku, ing lugud na't lunus pagkalub na kanaku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Malunusan ya at malam ing Ginu, e ya agad mimimua, at tapat ing lugud na. E na katamu papatulan, agpang king depat tang kasalanan, ni ablasanan man agpang karing kekatang dewakan at kamalian. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Talakad tamu pu, parangalan taya ing mayap a balita. Lawen yu, ing kekatang Ginu, datang yang mitmung upaya, pasala no ring mata ra ring keyang talasuyu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O. King oras a ita, nganang migsalitang Jesus, lumapit ko kanaku, ikong sablang mapapagal na at mibabayatnan king kekayung pupusanan, at aku dinan da kayung kapaynawan. Pusanan ye ing paud ku at mag-aral ko kanaku, pablasang mamu ku at mababa lub, at makatuklas kayung kapaynawan. Manyanyang idala ing paud ku, at e mabait ing papusan ku kekayu. Ing Mayap a Balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among. At ita mu pu, ita king Miyerkules ing kadua nang Domingo ning Adbiento. Sabian tamu pu, Christmas is the happiest season of the year. Pero iya mu pu happiest season of the year, nune iti pu yapin ya the most busiest season of the year. Deng tau busy la ne. O, busy lang magsadya, busy lang mag-shopping, busy lang manintun na regalu, busy lang makipag-Christmas party, o nanu pa pu ing party ing puntalan tamu. Dapat atin pung party ngeni kareng vicary tamu, karin pu king Lord's, nanu kasi ing kangapun de ya? Transfiguration Parish. Yan po. Kaya Kaya kaybat ning misa ngeni, munta ku karin, ba ku makapag-Christmas party. Pero, kekaming pari, mapagal ya pu ing season a iti. Karin pung simbang bengi, karin pung Christmas party sa pagmisa ku king Clark, karin pa pung kakasal. E la pa pu kayabe ring aliwa tang schedules king kekatang parokya, ne? Kabisi na ning, kabisi mi pung pari this time. Nya pu, mapagal ing Pasku, actually. Ne? Pero minsan, ing pung pagal, e ya mu pu ketang physical a pagal, nune minsan, atin tamu naman emotional a pagal. Aranasan yu na pu itang mapagal kang mapagal, migkera ka, bisa kang matudtud, pero e ka mapatudtud. Kasi nakarakal gugulu king utak mu, ne? At iti ing makapagal king utak tamu. At minsan, aliwa mu itang makapagal king utak tamu, pati makapagal king pusu tamu, ne, king kapanandaman tamu, lalung-lalu na potang menandaman ka, ne, karetang taung malapit keka. Kaya pu, nung lalawen tamu pu, karakal ta kapagalan, e mu physical a pagal, nune emotional a pagal, ampong, ne, kapagalan king isipan. Kasanting ning gospel ta ngeni, bakit yapin ya pu itang famous a kakanta na parating Basil Valdez, "Lift up your hands to God." Ne? At ne, kasanting itang kayang content na nitang kantang a ita, base ya kening kekatamung gospel ngeni, "Lumapit ko kanaku ing sablang mapapagal na at mibabayatnan, king kekong pupusanan, at aku dinan da kong kapaynawan, pusanan ye ing paut ku at mag-aral ko kanaku. Pablasang mamu ku at mababa lub, at makatuklas kong kapaynawan, mayan ye ing dala king paut ku at e mebait ing papusan ku kekayu." Ikayu pu, balu ye pa ing paod? Balu ye pa ing paod? O. Reng ating edad keti, bayu ye pa pu ing paod. Dati, ing baryu tamu, agricultural baryu ya ini. Nya dapat balu ye ing paod. Yapin pu itang pabatal a kakabit da reng sasarul, potang ila sarul la king marangle. O, iting ginamit na ning Ginu kekatang ebanghelyu. Nganang sinabi kekatamu, no, "Idala ye ing kanakung paud, at iti e mabait ing papusan ku kekayu." Retang paud da reta, kakabit la kareng batal da reng damulag, o kaya baka, ne? Kakabit la reta para e re pabayatnan ing batal na ning, o, animalis a reti. Nune, kakabit la reta, bang kanita reng paud, guide da la dening baka o damulag na nagagamitan na ning sasarul, bang kanita tukyan ne. Bang matulid ing dayus ngar. O, e na balu ing dayus? E da na balu. O, kasi, patse sasarul ka, o, dapat matulid ing dayus. Ne? Kaya nung e ka biasa sarul, kanyang-kanya ing dayus. Nya potang tanam ka, baku na, no? E matulid. Kasi, o, e me balung rendan ing kekang damulag, ing kekang baka. So, retang paud da reta, guide la. Ne? Bala tamu kasi, retang paud da reta, pabayat la e. O kaya, problema la na bebekut mu king kekang batal. Ali, ne, kaming pari, yapin ing symbol of yoke mi, ating yoke a ini, ne? Bang kanita i-guide da kayu e. Ne? Ikayu pung parishioners, ne, atin kaming makanyan estola, no, symbolizing our yoke as a priest. Kaya pu, itang paud a ita, ne? Yapin ya pu, bibie ne kekatamu ning Ginu, bang e na kata pabayatnan, nune, bibie ne kekatamu, bang na katamung i-guide. Kaya mu, ing problema, uling pung masyas ta buntuk, buri tamu, ita nang mag-guide king sarili tamu. Nya pota pung atin tamung dadalanan a kabayanan king bie, iti siguradung itamu, mibabayanan tamu, magkasakit tamu. Kasi e tamu pa-guide king Apung Ginu. Kaya ne kasanting itang kekatamung first reading e. Nanung sinabi na kekatamu, ning kekatamung mumunang pamamasa? O, nganang sinabi, pagkasakitan na la, o, pasiknangan na la ring mainalub, at dinan kapasnawan ding mapagal. Agyang deng kayanakan miminalalub, deng kayanakan a pangabawal la king pagal. Dapot datang itang manalig king Ginu, bang pasaup manakit lang bayung sikanan. Kaya karing kekatamu pung kabayanan king bie, nung itamu manalig ta king Apung Ginu, mirinan tamung bayung sikanan. Aganaka ke pu ing late Pope Francis, ya pu worrier ya naman e. Especially pu karing dakal nang obra king pung Santa Iglesia. Wa pin pin naman pupusanan me ing mabilug a Santa Iglesia. Ya pu ing mig-popularize ketang devotion ketang Sleeping Saint Joseph. Kitsu ne itang image ning Sleeping Saint Joseph. Ing gagawa na kanung Pope Francis, lalung-lalu na potang iya atin yang problema, gawa yang love letter king Apung Ginu. Ne? At sulat na itang e gana-ganang dadalanan nang kasakitan o reng kapagsubukan king Santa Iglesia. At kaybat, kabit ne ketang lalam na ning statue nang Saint Joseph. At sabian na, "O, gewa ku ne ing obra ku ngeni, ne. Patudturan mu ku, papagpainawan mu ku." Ne? Kaya ita, migawa na, bang matudtud yang manyaman. Actually, karanasan ku naman yan e. Pota pung dakal ku dadalanan a isipan, especially king obra tamu kening pisamban. O obra tamu karin king Clark, ne? Sabian ku, "O, gewa ku na ing obra ku pati ngapun. Patugnan mu ku pa. Patudturan mu ku pa. Bisa kung painawa, nung nanu man ing concern ku ngeni, Lord, ne? Balu ku ating pangbukas. Nung atin kung concern ngening bengi, e ku naman agawa ngening bengi. E ku naman ayaus dening taung areti para pakisabian kung pasibayu. Ali ku na la. Bukas na mu. Ngening aldo ngeni, matudtud ku pa. Ne, ba kung makapagpainawa. Ne? Mipatudtud na ku man. Ne po? Kaya, minsan, iting kekatamu pung kailangan. Wa, mabait ing bie. Dakal ta isipan, dakal ta padu, dakal tamu pu buring gawan, at iti makapagal kekatamu. Aliwa mu itang physical tiredness, nune pati itang kekatamung, ne, emotional and even spiritual tiredness. Kaya pu kasanting ning sinabi ning kekatamung ebanghelyo, ne, "Lumapit ko kanaku, ikayung sablang mapapagal at mebayatnan king bie, at aku dinan da kayung kapainawan." Kapatad, manalangin ta king Dios, Ibpang mayupayang tutu, a mitubud king kayang Anak, at king panyatang na, panaynayan ting sablang bansa, at ibulalag ne king kawakasan ning panaun anting hari, ning alang anggang ligaya, at ngatang manalangin, Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan, itangan pu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para karing maglakbe libutad ding kagulut-gulutan ning yatu, para king Papa, ding kekatang obispo, pari, madre, at sablang magobra, para king panyatang ning kayarian ning Dios, manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para karing sablang bansa, matipun la sana king kayarian ning kapayapan at hustisya nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para king kasnawan ding kalulu, ikatula ring ating kaparamdaman at ikaligtas ding malulupig, manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para kekatamu, libutad ning tula at lungkut ning bie, parati ta sang paimbutan ing panyatang nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. King pung kapasalamatan di Jeffrey ampo i Belinda Ponce, king karelang wedding anniversary, Richard Chona Yumul, Nympha Agapito Ong, king kaladua nang Jose Roman Senior, Junior, Antonio, Eliminada, Juanita, Leandra, ampo i Cesar, panalangin ta la king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Aduan tamu pu ing kekatang sariling kapagnasan. Ginu, mikabus kekami ibat karing tanikala ning pamikasala, mitmung tula ke sanang manaya king panyatang na ning ligaya ning kekaming talapanatbus, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Puri ing Dios, metung sikluban kekang kayapan tinggap mi iting tinape, para kekami maging yang tinape ning bie, mipuri ing Dios kapilan man. Puri ing Dios, metung sikluban kekang kayapan, para kekami maging yang inuman ning kaladua, mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatamung ikasaplala ning mabilug ming Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, mananu sana iting ain a yampang mi king kasalpantayanan lugud, maging metung yang manatiling sakripisyu king kekang kapurian at maging tune mi yang kapasalamatan at kaligtasan, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios alang angga at lubus mayupaya. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak na pa kanita pang minuna. Ngeni panayan mi itang aldo, potang ing Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu king keyang ligaya. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin king banua, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, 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 banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Siklaud kayu pu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne kareng kayang disipulos at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganaka kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ngening kakanan mi ya, ngening kakanan mi ya iting tinape at inuman iting kalis, Kekang kamatayan, kekami yang papasyag, anggana king datang ka king kekang ligaya. Inyang ngeni ganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampo ing kalis ning kaligtasan, lalu ming pasalamatan keka ing papalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapagkumbaba mi mu namang pagamuan mu, ning kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Leo na kekaming Papa, Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenaya subling mie ampo reng sablang miangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, keyang esposo, kambe ring sablang apostol, ampo reng sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni pu manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan me ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka antimu. Pakit tamu pu ngening mikakametung ta king kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu, kapayapan. Kordero ning Dios. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, yang milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, dalanan ke sana niting Eukaristia ing dibine mung saup, ikabus na kami king kekaming kasalanan, at isadya mu kami para king aldo ning kebaitan ning kekaming talapanatbus, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Misa midaun ne, metamu king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu. Mayap a bengi pu, Among.